Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mancho morigereria bw'Ensoko TV nigora sechinga kya semesa yemaiya kuru Ensoko chinsa isato asobot kobiga bw'emirongo na kane mutinyo gatano na gatatu mwaka bw'ekiri bubere mirongo na isano nemo chenkoro kwa Clinton Ndigi asiri bagaria ya Salome Kerubo kumbwata sekuru asensemo yomono bwe manyerio togosabiro karansi ko benento kurubono goika omwira senge nchemesa yemaiya kuru Ensoko chinsa isato achakirabo. Manchumo rigereria bono nigo togo chaka no robot ro kubwatia maiga ya barai kuru asoro gongorwa gusi abo bakoriye birogo ao na abo bakomwegerera homo bose bakomwegerera homo rai umukonyi bumarabe kyamagia Jubilee Dr. Fred Matiang'i ase hokoria hekerogo kyo barai bwense wetera se ensemo hikuru kwa Linda Matiang'i nigo litukoria rero hoyokoriye kerogo kyo jumbe sensemo yebunge abo nchari mwakili Cliff Ombeta aligania barai abo hime yensemo ya Nyamokenya sebunge yugo toka se county ya Kisii asabara yabo bakoragwa na Murara Kibaso na boigo Joseph Virundu negatia baraibande niko bono bagikeire serikali ya Kenya Kwanza na Korea Eira yugo chia kumwigerera na kumusira umuske Matiang'i aseganga yaye bali kitopetu el machini na make. Abarai ao bakuriye birogo wetera se kyama ya Jubilee nigol sikrerero banyaka bahusangirikana asensemo ya Nyamokenya imeyebunge ya Bonchari bakura wano yokuriye kiro kyo bochumba sebunge yo wakili Cliff Ombeta ero kumurigeria omoske Matiang'i chikura korange kiare ganyero kubate kura korange Murara Kibaso niga mochire serikali aso gutumeka basayobe na baguturwani mega na gutabarika basa engana ya wogosiro na Dr. Joseph Virundu kurekera okyo chumba sebunge nyaribari chache. Recently we had the graduation of army officers from the college ya Wanajeshi. And from Bonchari here, I want to ask you, did you get anybody from Bonchari here who got an opportunity to be an army officer? 5,000 people graduated in this country and no young person got a job. Now you should know this, ladies and gentlemen. These parents, they work very hard to take us to school. They sell land, they sell cows, and we go to school, we get certificates to come and be idle. That is why young people are available to be misused and used as goons. Asa beirega koragumono nyaribari na Bonchari na bosoroire abana ba minto kibesa kirimo ko unga mutiko bagonzi moita ba mino kaki kigikerie mo basako bwata kibesa cyo goita abantu ba mino Boigo Kibaso niga mochire nkwana yomonongerebwe bunge nene muske Moses Wetangura buri chikoregaro asokwena na maoko yo kurikaba orokia ATSC maminchaneri chiko. Yesterday I had the Speaker of the National Assembly Moses Wetangula saying without any shame that he has taken member of parliament to State House and they were given letters for Teacher Service Commission for employment as teachers. This employment by politicians by an independent commission that is independent by the Constitution, that is being sold by members of parliament at a cost of 500, 600 and 700,000. Na wajumbe ambao wanapewa hizi mabarua na Teacher Service Commission ambayo kisheria is independent. Mimi nataka kusema nikiwa hapa Bonchari hiyo ujinga ikwishe kabisa. serikali yeye igego chaga ya tongaina but development teyo nere sama gaseti igo yarige wote yabanga tukiendelea hivi kama nchi corruption yegandate Kenya ikirari tukemwe kwa 44 billion cheibirwe ni gabara yabo balireira yo gukomosira Dr. Fred Matiang'i amonekia magia Jubilee
torangire abantu bayudiye bachekoterana ndote tobategere igabagende sisi north kule icha military cha yudiye igaiga omwana tokwate Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i momonyoleta mangana korete education mwamorotare akararenge interior ta koreta mangana toise como beke keroke kerta akora mangana wadango wanta mwelemo kasongo asiko tumoino wanta abakamba babate karofu abaikoyo babate gachagwa ruya babate sufuna kwaba kusindo ndona Matiang'i asiboigo bagikirie gochecherwa n'abarai ba serikali ase baganira maskani asaba wananchi bakimota getemonete rubo sokuga igonte yumuswati olio mintege ntokeria aleta tinta ituge kwana ninganji ta maskani akoreki alafu murigeretia bagaka na baro batata irichiange twale tane tunechimbe ge bamine tuna bagaka basinyirwe gasya bagaka mwasi yuko babangira baine bintebyo abangi na beka abantu babota bango mutwali babakonye Matiang'i power abanjali n'abantu abangai yani mumanye korete rukisuruwari kama korete rwamasi. Kuripotiria Ensoko TV kuriganya Mokenya nsemo ya ebunge ya Bonchari kaunti ya Kisii Chepethuel Machin. Toskabusio mancho murigario mokonyi bumugambi nsemo ya Kiagware Bernard Nyundo nikobona ruru koboria gochea sabamenyi bebunge yo ya South Mugirango ane bali bamenyeta ase chinsemo chiri chibwato muchando bokwanyoko kwirira koba maiso nabo igokuyarigania asimbura enyinge yo kagera kwene kiwasa matukare bosio chinga kecho nikobona aboririe aborokiwa abagendote kwirana ase chiskuru ase tamu yabo ya gatatu banyare ko babakobeka omukia ase chisemi chabo na gwetanga kurwa ase bikorwe bibosari chinga ki barase chiskuru murikito Apolinari Sakama na mange bagukwana somusangerereka yo mubwa matangase bunge ya South Mugirango niko mukonyi bw'umugambi bwe sublocation ya Kiagware Bernard Nyundo abolira bamenyi be bunge yuko bamaiso na kweyarigania asembure nyinge iyo kageri kuchikotua asama tukabosio anenase bali bamenyeta chinsemo chiria lira bali kwanyoka tenga bange moyo tenge murango chere kugwerinino is about 1 month from today ne mrembe sana because imeonekana ono bali more asarabe please security yako taka naye tema ko mufu wake tema kuna kuia mark your safety government itaracha kukonya mufu ya masika ni mbaya take advantage ya kambura kako tumano higa uike gukomera bimere erinine gotaka gutubituma bya umbi komera waiga saboro kyo bakogenda chi university nigo baburi gokoba maiso chinga kichonsi abaiko kurigereria chinga bakorwaire ko abayiburi chinga kichinyororo cyo kubaikirania magani yabo chinga kibarase chi university ekyo ekeremo ko ara chi university abana bake manyase ina sorwete abana bale bakora chi university nsachindo genda nendo menyeri kombora linde nyomba nyono mumura omenye nyaruka nyomba kwanya gochanda abayibori ngamo yetera seri we bizi endagera ganineri chambasi omenyete nyomba kunya korageri nsachinde finally class kiamo totori kogenda university omenyete university sasa universal school ogende class togenda o mwalimu tayo gocha gokubula tikorumaega abadali secondary ose primary abarimu bakonya ko batunya ko maganga kaigwarenge igoro kaigwarenge lakini university ogende oatendia amasomo to atendia igoro yao lakini manyanga graduation ekoraki neko ganyete chinga kyoko igoro gwechi skuru wachakiwe bwene imeyanse ya Kenya asetamu ya gatatu ngo kuborirwa kwa rure gochi asaboro kiwa kobeko mukia ase kisemi cyabo na gwetanga ko ibwaterane kuru ase bikore by'obusaria ao chinga kibare ase chiskuru bana ba mwana onde bwensi yogo sambe skuru eskuru mwana onde bwensi yogo sambe skuru eskuru eriyo yaga akire n'ababoraka eskuru yaga akire n'abantu kintakana eskuru ego host kintakana n'abantu bonsi pia sekenyoro mwana ondo orabe influenced go sambe skuru
aye no soma bake university orikwe nyasaye takogotiga bosa. Abana be school, please. Can you repeat? Let us be very careful. Today in our institutions, abange mora amwa chichi school cha isiko. Iwawa ikoro kwa iweru uko no arakarenga arakabere. Nebwa tabantu banka nabantu baralia. Isiko. So our KC school currently ilianza kama Kiawari. Ilianza kama Kibeni. Ilianza kama Karungu. Let us save our schools. Ko ripoti rigeta seni gyan Soko TV. Nchere Thanapolinaris. Kama Tuguska bose mwancho murigeria abarimu bari bagosomia abana baguchaka masomo abase birasi bya ECDE hase county ya Nyamira nigo bono babekire ebyoma bya bonse biria bagokorokeria aborokiwa ase nonyene ntunde ya gatatu y'ichisemi yanekiwe gochaka kigima ni bagosanganegeta sene kigya Soko TV homorogo babwiri tukoria rero nigo batebire nigo bagwetera amakongu chinga kibakonekia emirimo yabo korengana na aborokia abo nigo bono bamanye serikali ya county ya Nyamira gwetera ase kyombekeria gekorika bakorie emirimo kwenekia hemirobirio ya bwango bunango chakere erio omugiro yo tonyara koba gokogendera bono nigo bagosererie gutaira nemirimo yabo goikamagania abo aikiraniwe aserie tari nanche korokwa Mose Kasmil omorai wa abarimu banyamira county ekeombekia kekwegera abo maene wa abarimu gekoro Kunopet the chairperson lero igo tuachire asengenjio ko beka amangana ito ase tene ninga tuachakire omogomo ochaka lero chitariki 24 Jumatatu anga abarimu ntori kogende sukuru goika omwajiri oito otegereire ebirero byaito korengana buna liruberia lie strike notice ligoteba asama lieta nkoro kuline tinyakundi inche mwekazina bwe union ya kolera amatakwa y'abarimu ba ICD ndori kwanda school asengencho SRC teraba implemented binto nebinge gabugoika ase strike notice bitara ikirana korengana bune tutakire gokoreru ntubuna abarimu ba ICD itoko goma paka ekero eserikali yaito ya Nyamira era ibwe birero byaito naende kore next year ntubwati bana bakoenda grade 1 asengencho ntoyo skuru toko basomi tobakoria matemo babwenere kwende birasi ebibinde Asamari tangoro kudine tumomanyi executive secretary Nyamira branch mono sane kigoko yaguchikonda bwiri gatogechiri bono ase igo twatebiro mugomo itorero chakira officially mbakali tukoliri the county government of Nyamira era torokinga nebwate niengia towards amagania ito nonye bare demoralized abarimu abana bakorinda abana kuru emyaka emekene ndi negase enkongu ekogani buno nango nabo baire no ene ebitoki bire binene mono kubwa abantu bandi be county ande tuachete sukuru togasoma bona awakaria igegendete ko kore rubobe na yanda mange agerire bono togotebanga emula oyo gatatu goseta mu ya gatatu intori kogenda school abaibuli tigabaikaranse na abana babo chinka goikera county government ya Nyamira yaikaransira mo 9 na barimu etatuwa manganaya ekero ya tatuira manganaya lirorio tumanya kuirana tokonya abana ba Nyamira Tuguska bose mwancho murigeria abasaye nigo bagendete kuburi gwa gwesoke na kurwandire birogo ao biborai bosio bo bachorio bonene umwako gocha kale bunyausi momanyi umoroki wa ase university ya Rongo nigo bono esokire na kuboria ikirego kyo MCS ward ya Birongo yogotoke mebunge Nyaribari chache county ya Kisii nigaringe ko yakwaniga ekero aikiranite ase obochori bwa barayi university ya Sensemo ya Kiumbu yogotoka ase bunge yo Nyaribari chache buna gotumanya morikito Enoch Gichana Kale bunyausi momanyi umoroki wa ase university ya Rongo nigo bono esokire kuboria ikirego kyo MCA ase ward ya Birongo Nyaribari chache county ya Kisii nigo arengeko yakwana ya ekero aikiranete asobochori bwa barayi university Sensemo ya Kiumbu Nyaribari chache kagukwana n'Ensoko TV nigo akoboria abasaye bali babwateganga yo kuboria birogo
wesokia eliokoborie birogo ase chinsemo ao batarikobo akende gionsi kale bunyaosi na maene ngobori ale kirokyo bwa MCA ward ya Birongo ward nande ninde serious asengencho anda abangi na barabuge ngane chikosoli ninde serious ngobori ndekero gekyo na sama saba y'abantu baito bonsi na sobwanchani no buya bwa Nyasaye ekirokeri ngo iratole ingwariga ni abasaye bonsi pikuru ando onsi asole onyo kubwatekia gasogyo kobo murai ekogera abarayi abega bande nguru barorro inchuto chake kuyaga chabono gotira kinyatamba lengo bakaruo inchuto yagache igo monto ndo bwensi gwete kubolie kirowe kiga kyobo MCA inchu tobolie kirowe no ego koru Birongo no ego koru andonsi abasaye mokerera igoro tobolie biroge biga tuyagache igo bano noni sko gali ntota abarayi abasaye babararaye abante binyoro no bongo boroboyia waigonigo asegetire abasaye bonsi gwesokia asobonge na kubwata chikadi chekikura nalio bakonyara gokora maonchorio ase abarayi abo barachikoreta amagendero ase chinsemo ao ase abasaye bali batarabwata chikura ekura negento kia muhimu sana ekora ekerota bade tiekura to konyara gotwara sei andonsi ogo chikokwana kwanyora ngae gosoko tubwate tikura nabo bwate kebanda lakini tubwate tikura igo tubwate sei yogo complain ya sabantu inchu bwate kura eriki nande eriki sei no nalio noene kero kindi kitarakorekana okonyora chinguru cho korende kieke chogo complain tiga ko eriki are na sei no ekine gendo tekokwana tiga kwa gumyambiri ogende kurike kura bose bogichora mate ake kura sei no nalio rachoro murai ekirata liko gokonya watwara chinguru chogo complain lakini egento kia muhimu register buno mo akekura ekureri nechega konye waichorero murai inchu watekura bwatesi biamona sana kurwa ase ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii Koika Broadcasting House Ensoko TV Nairobi ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane Mancho murigeria tokwiro mutimokomo kiga ase studio ya kabere toskare nkore na turase kagetare getambe togendra kwemanya amange Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Buya kegimo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegimo nainde aso gutwanchira kobari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie Nsoko bwa kiro mwancho murigari ncheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila Puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuru binto kuru makitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe
Omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya Gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na igore twe undango tebiwa ndabona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Karibu sana mwanchu mwarigari ya sense mega ya kabere mbiyamana soko gendra gusangana intu nabono toguska bosio egati abamenye kuru asense mo ya jogo hekenyoro kya Nyamombo inigo bona baye murunganeirie ogotarosi go kwa makarabati na se esigwe egwetera hekikeirire amacha yugo ikase emechi yabo chinga gichiembura henyinge eoboirire gochakiwa na bwego kwebwerera obugima bwabo asokonyora amaroire ao kubwatekana nesigwe jeyo kagokwana no mogaka Gideon Momanyi nigo bono aerera obwoba hanne chinga kechiga embura ya El Nino herachi gochaka gutwa asayene kire unanigo ebintu byaye ebinge byasarikire nonya nabo nigo baruro koboria gochasa serikali ya county ne kyombekeri getendre tobo chenu kyanema kwimoke getambokero kebwendrete eri gukora muchando manita Gideon Momanyi kwa gase ya jogo eshidera ya nene ya drainage yego yoka kubatakana naba bakole mepara especially ne ruwe ku St Mark daeta isema ya kali yagenda paka Kitale na stage miwa pale endanya kwa basuru stage drainage amache bone yago tuwa egamba ya tule amache yekaba mange au flow and especially bono gotabone yago taswa enkayane a destroy ebinte binge se asenka na beire ko korora mikasa me binte ko ase county na nema na wanyana administration ya county commissioner lakini action pia ya protected tumasa surprise ya kitakara bono ko bwaterende maybe this drainage they are affected because of encroachment para on the county yangi ko come out ayole pare yo unebuga nereta and they calabats ya ikere bona se ndo jenga employee ko ya chire bo cha kanya ko te unga ino ngoche asa barabwe bare ere history just go kwabatebya basyu igotingo mediga how long ka esa serikali to engera tinga leo tokonya ye county iraga ndere wasyu ebintu bigo sareka na bisichabo no chira se ka na chire mai town ina situmenya ina problem to bwate mono gai Oyo kabeire mumea musubati mere Grace Nyangaresi nigo bono aesokirie na kugikiria huborai bobotendroba subati county ya Kisii ase gotagerero mwana munyaruka kagokwana nigo aenekiri buna mwana munyaruka niga atigirwe magega ase bikore bibosaria ebigandate kwanekiwa hanene ebyabwango gabigotachironse kwa bana abo oigo nigo agikeirie huborai obo ase kwenekia buna omugusi taisaini kugamba ase aburire abagusi bonsi kwenekia buna ngomusira bare Dr. Fred Matiang'i. Igango Mary Grace Nyangaresi, former mayor Kisii, Igandwete Bonchari, tukira ginchandete about a girl child. Umwanu moiseke, especially Bonchari, that is safe at all. Mwarora egisa kiaba Bonchari. Jusi igoroyo abana babere baitwa, bakaba raped, bagachandwa abandi bimwerere 5 to 8 years. Women rape,
sidonya toto oyo kwenereta kwegerera agali Charlie tajeti kororanga ningikia beta somo chioyo osase constituency yeito aturangeli bunabangina atobekamo atebe kitende kinga kikiale naenda kigikelie ntwana komorora egento kende mwaro chabantu baminto emwana nale mwaro cho trended kirase abakusiba minta kagenda paka diaspora everywhere inga ebusomo kebe bonchali liana ebusomo kebe so ingo kwegerera egal child ingo kwegerera mwana moiseke ne women rep oito cholete okorukudorisi donya toto oyotigire omwana moiseke okoumia eren kurwaro borai obogambire mambi egal child yo yagutigate anywa maru eren gocha kobaro morai sidonya toto omorai bwa bakungu chibese cheito chiri chikorukuchia gal chia bakungu kayoirete utomanyeti kende nkeyo kwaletire saba kungu utaesa sema ekena kikwaletire para ibonsi tibagusini gonko baboriga dori sidonya toto ni gatenena akotebanga omogusino moke matiangita kogenda state house twamotebiriga tokoira nintubuna bakungu matiangi nero kogenda state house naende nero kogamba nere president yaito 2027 onde bwansi pigusi otabe maega ya matiangi ye yataenda nyumbani saa 12 asubuhi. Toska basi mwancho murigari omuraibu kiama ya DCP Rigathi Gachagua nigakwanire okogania kukorororo kwa baraigo chamo na kwenekia abaraiba Mount Kenya go chamo na kwenekia bunanko beka bare chikura cyabasege kabwe kemo bosibo wechorio bonene omwako gocha nigatebire nigabegetomukya bokwenekia nachikubwatania abana inchi nabo gabarai kurwa sorgongorwo iri kwenekia amonchiri ya sobora inkweneki wale soba chorio bonene bole bosi. Tupange siasa yetu. For the first time tunataka hii Mount Kenya North na West na East na South kura yetu iende kikapu moja. Na watu wengine wanauliza kwa nini Rigiji na kaa mlimani sana siaende kwingine. Nataka Wakenya wanielewe ndio tuweze kusaidiana. Kasongo aende, lazima hii kura ya mlimani niunganishe yote ikuwe kitu kimoja na ipigwa kikapumo. Hapa Mount Kenya West and East iko milioni 8. Mount Kenya South iko milioni 3, hiyo ni 11. Hii North iko karibu 500. Already is 11.5. Sasa tukiweka ya shemeji wetu wa milioni 1. Tuende kwa makuzo wetu pale Pwani. Tuende kwa makuzo wetu pale Magharibi. Tuende kwa makuzo wetu pale Kisii. Jamaa ameenda hajaenda. Na kuna mzee mmoja amesema hapa ndio asilete shida margin ikuwe milioni 5 milioni 6. Umenijenga sana. Wewe umefikiria kama mimi. Huyu jamaa amefikiria vile mimi nafikiria. Kama pale Olokalau tuligonga margin wakiwa na 5,000 tulikuwa na 35. Walikubali kushindwa saa 1 jioni. Kura imehesabiwa saa 11, by saa 1 wamekubali. Hii ya Kasongo tukiunganisha hii mlima Mount Kenya North, West, East and South, tuongeze ya Wakenya wengine, ile ya Western, ile ya Coast, ile ya Nyanza, ile ya Nairobi. Huyu jamaa tutamugonga na kula milioni 6 milioni 7. Mwenyewe ndiye atapiga simu aseme Rigiji nimekubali. Nipangie vile nitateremka nyumbani. Nimuulize unataka kuteremka na gari ama na ndege. Hiyo ndio mazungumzo. Toska bose mwancho murigere asokora sensemo ye chigosori murikito Enoch Gichana bono niga gutumanya senchira yobo ikerano hase amameranio yege kombe ya Solo Trust ikyabegetu no yokoria obo MCA we ward ya Kiumbu ikikirete omwerio abigo gutumanya chitimu chiri cyanya tokoba chikonyora obubwi nebiego au binanetwe asenseme. Asensemo yechigosori n'abanyangongo aseti finali chegekombe gya Dismas gekonge sorobea yokoborie kerogo kyo MCA ase ward ya Kiumbu nigo chegeto mwario ase geti kya janchere asenko yo mupira bwa bamura etimu ya Green Rangers nero yabeta babui asoko yikora Skyways nyamware chigori bere ase AMO
ase finali cy'umupira w'abasubati etimu ya Sankoma Queens nero yemugetie gikombe kyo ase ayebutore tibororo Young Stars Queens kigorinye ase isato wetera asenchera yeti penalty asokorigia namba isato etimu ya Sankoma FC nero ekayebutoria bororo Falcon FC kigori sano asenye wetera ase chipenalty asenkoyo y'abasubati korigia namba isato Kiumbu United nero ekayabororia Gianchere Queens kigorinye ase isato wetera asenchera yechi penalty eyene nkwano yaye Dismas Gekonge Sorobea kagukwana nigitaseni gen Soko TV eyamo ase yamo ekero egekombe keiga kiaigete omoelio Nkoro kwa Dismas Sorobea Gekonge oyo ukoliya ekero kyo MCA wa Kiumbu 2027 aya ebitogo korasa owanja kwa Nyasaye n'omujakano ebiga byonsi mwarore togokora ese chinguru kya Nyasaye n'omujakano ntokore ebinge na Nyasaye tugwatesi Kiumbu yaito erabe Kiumbu yaito kora naki erabe yetindi ogotebi ng'ori gosoria Nyasaye namanyete nero gochora barai na chinkoro cheino chichoro murai oyo arabakorere egasi inumweka mubegedero bini bune kamera yebekirega mupime mochoro murai lakini Kiumbu yaito koreki erabe Kiumbu yaito erabe Kiumbu yaito erabe haya asaba abachezaji bali bose bachezere emergency yagagite Nyasaye sana abamende chinguru njege ndugu chikokora ngote amande sana ege kombe ya December yote kuchesu muje December naende ndeme kwali ka chiti managers jeti muchese Premier League chicha babiri batatu nanaro abantu barabakomu abana bakomu kweli ande temese chinguru cha Nyasaye ngitimba chinguru cyane Nyasaye ngosaba barimo chese yomutire bachalia mabito barore mungu mukareki muto chesere moleta mageneralia Kiumbu FKF the leadership mimi nashukuru sana ngo bagerambia mano nandi tubwaterane kabisa asimonta gete eje bunamba ganeti tubwaterane tukinizarandeji nonde olio korigyo borai egene ndokere mugaso kere wasi ya ogo taiga wanoleta no kopinyoka abantu baminyoka kabisa tukinizaranda tuibona nile nene bahati sana skuru inaona somete yenjere iga asante sana ase umupira bw'abamura namba yemo nigenyorerete shiringi kiribu 50 namba ibira akenyorera chishiringi kiribu 30 namba isato akenyorera chishiringi kiribu 20 ase umupira bw'abasubati namba yemo nigenyorerete shiringi kiribu 40 namba ibira akenyorera chishiringi kiribu 25 namba isato akenyorera chishiringi kiribu 15 korwa ase egeti kia Gianchere imeyanyali bali chache county ya Kisii Koika Broadcasting House and Soko TV ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane abono togika omwerio mwancho murigeria semesa yamagia kuru Nsoko chinsa isato asobot koboiga nigosaba kwanenga gwesemirie na kwimanyari aenekiwe asiri bagari aya Salome Kerubo onkonya kurwa sensemo yomonobo imanyerio Kelvin Mogoi na Barnabas Sondari kuru studio ya Kabere baenekia mariwine chibi chango chara senchirengia chenkoro kwa Clinton Ondigi twarobot kobuya Nyasaye kawancha nande tumira na sembe